Havarpur Panchali Bazar along isi fishery alam pen charvo sai. Khei angbong kacharvoji aphan ejahak otlanglo atum kabor-i. West Karbi Anglong Kheroni Thana kaparlo Havarpur Panchali Bazar along isi fishery alamthe pen khei alamthe kapavor ponji aphan ejahak otlanglo atum kabor-i pon. Pinpur me ejahak PGR VGR along kedo atum Havarpur Panchali Bazar along fishery alamthe along chejokdun pen khei so atum aphan khei hijan kapacharvoji aphan Hindu Sanatan adhorom aphan kelangrem pusi kaningje. Tebon setame alamthe ke klardak pen ke lapuson henlo. Labangso fishery ke ahemphu do lapen miyadi patta do lapen amen ke Nityananda Kemprai. Lasi alangli aning kehanglo lapen alangli ok kechoji pusi akung along JCB pen kachephur ahut Chhath Puja amondir ahemso phurponjok ajoine alam kepatheponji aphan PGR VGR along pen vangsi khei hijan kapacharvoji aphansi keklem ponrong pusi haladak arat atum nangthandun pre pusi nelitum apherangke Kheroni pen Remsing Teron birta nangpali. Tangte এই ফিচাৰীৰ অ'নাৰ মই নিজে হয়, নিত্যানন্দ কেম্প্ৰাই। তাৰ পিছত মই JCB নিজে আনি, তাৰ পাছত মই এই বজাৰ প্ৰেচিডেণ্টক থৈ গৈছোঁ যে বস্তুটো অকণমান পানীটো এৰি, তাৰ পাছত তেলাপি মাছকেইটা অলপ ধৰি, এই পূজা কমিটিৰ যোনে মেম্বাৰশ্বিপকেইটা আছে, পোৱালিকেইটা, সিহঁতক অলপমান মানে ছাইডত লৈ, মানে অলপ পাৰ্টিটোক কিবা এটা মানে সিহঁতৰ হেৰাণৰ ভাৱত খুৱাম বুলি JCBটো মাৰিছিলোঁ। এই মাৰোঁতে JCB ড্ৰাইভাৰে আমাৰ এই ছট মায়াৰ কিবা পাথৰকেইটাটো অলপ লাগি গ'ল, JCB ড্ৰাইভাৰৰ যিটো কিবাটো বকেটটো। এই তাতে আমাৰ JCB driver plus president আৰু আমাৰ কিছুমান মেম্বাৰ আছে, এই ৰাইজে আহি পেলাই তাৰমানে তাতে আহি গণ্ডগোল লগালে। কিন্তু একচুৱেলি ইয়াত ক'ব গ'লেতো মই নিজে অ'নাৰ হয় আৰু পূজা আমালোকে চলাইছে, ইয়াত আমালোকৰ অথৰাইজ নাই নেকি বস্তুটো? আমি যিহেতু নিজৰ মাটিৰ পাট্টা, আমি অথৰাইজ আৰু পূজা চলাই, চবৰ আঞ্চলিক হিচাপত পূজা চলাই বস্তুটো এটা মাছ খাম বুলি কোৱাটো, এইটো কি আমালোকৰ কিবা এটা দুৰ্ভাগ্য নেকি, নে কি বিয়া? এইটো কৈ মানে বস্তুটো গণ্ডগোলটো হ'ল। আৰু তাৰ মাজত মই ক'বলগীয়া কথাটো হ'ল কি, আজি ডেটত ছিক্স শ্বিডিউলত ট্ৰাইবেলৰ যিটো মাটি পাট্টা হয়, এইটো ৰিয়েল ফেক্টৰত পাট্টাই হয়। এইটো কোনো তাত ডুপ্লিকেটো নহয় আৰু তাত ডুপ্লিকেচি নবনায়। আৰু এটা ARO বুলি কোৱাটো ACS officer হয়। এজন ACS অফিচাৰে কেতিয়াও মোক ম্যাদী পাট্টা ডুপ্লিকেটটো দিয়া নাই চাগে। মোৰ এইটো আত্মবিশ্বাস। গতিকে মই বেছিকৈ বহলাই নকম। চবে ৰাইজে জানে যে আঞ্চলিক হয়, মই নিত্যানন্দ কেম্প্ৰাই কেনেকুৱা ধৰণৰ মানুহ। আমাৰ বিহাৰী ভাইয়ে হওক, বঙালী ভাইয়ে হওক বা কাৰ্বি ভাইয়ে হওক, মই কি ধৰণৰ মানুহ, মই এজন ফিচাৰী অ'নাৰ হৈ পেলাই, এই লগত পাট্টা আছে, এইটো ম্যাদী পাট্টা। ইয়াত চবে জানে যে নিত্যানন্দ কেম্প্ৰাই কি ধৰণৰ মানুহ আৰু কেনেকুৱা ধৰণৰ ব্যৱহাৰ পাতি মানুহ। তাত মোৰ একো গেলটি নাই। হয়, তাত দুৰ্ভাগ্য যে অলপ আমাৰ লগৰ মিষ্টেক হ'ল যে JCB মাৰি পেলাই এই আপোনাৰ এই ছট মায়াৰ এই পাথৰত মানে অলপ লাগে। কিন্তু এটা কথা, তেওঁলোকে কৈছে এইটো ৰাজহুৱা পুখুৰী। নাই, 50 বছৰৰ পৰা ব্যৱহাৰ কৰি আহিছে। এইটো বস্তু, এই বস্তুটো কিহৰ কাৰণে কৈছে, মানে কি ভিত্তিত? এই বস্তুটো মই স্পষ্ট কৈ আছোঁ, এই ৰাইজে এতিয়া দেউতা দিনত দেউতাই এই ফিচাৰীটো দি গৈছে। এইটো দান চবে দিছে নেকি? দানটো দিয়া নাই। দান বুলি বস্তুটো ৰাইজে এতিয়া চবে নহয়, যদি দান দিয়ে, তো লিখিত কিবা থাকিব বোলে। লিখিতভাৱে একো নাই। আৰু মই ইয়াৰ অফিচত গৈ পেলাই চেকো কৰিছোঁ, তাত লিখিতভাৱে একো নাই। আৰু প্লাছ মই ইয়াত কেইটামান মুৰব্বীয়ে, মোৰ দেউতাৰ যিটো পাৰ্টনাৰ, কিছুমানতো মৰিয়ে গ'ল, কিছুমান আছে ষ্টিল এতিয়ালৈকে। এই পাট্টাখন দেউতাৰ যুগৰ? এই পাট্টাখন, দেউতাৰ দিনৰ? শুনক, মই কৈ আছোঁ। তাৰ পাছত মই তাত গৈ পেলাই যিটো চিটা বহীত চাইছে, তাত আছে নীলৰতন কেম্প্ৰাই। আচ্ছা। তাৰ পাছত মই দেউতাৰ মাটিটো যিহেতু প্লেনশ্বিপ, তেতিয়া মই ইয়াৰো বা মণ্ডলক সুধি মই যেতিয়া সুধিছোঁ যে, "ছাৰ, এইখিনি বস্তুটো মই পাট্টা বনাব পাৰে নেকি?" "অ, নিশ্চয় বনাব পাৰে।" ঠিক আছে, মই এপ্লাই কৰিলোঁ নিত্যানন্দৰ নামত। তাৰ পাছত এই পাট্টাটো মই ওলাই লৈ আহিছোঁ। মানে আগত দেউতাৰ নামত আছিলে, পিছত আপোনাৰ নামত? অ, মোৰ নামত হৈ গ'ল। Longle alam ke lapen ephan nangkelangrem ke hala ke mentun ta itum judun-e lapen ington un-e. Ilitum lang nang pulote tumi tumi dik helang itum ning duk chepaklang. Same bang abangke arnivang si nangchedan, arnivang si longle nangti. Non ladak abangke inut Dimasa alongle tumi pen theklonglo. Kaprek prek apang dak tap Karbi Anglong akhei ke Hindu dhormo aphan kelang selet tangho kelang rem tangho lapuson si kape kape alam si lapu kapincha tap kapangchong chap chaisi. Tame ahokpet abangke labangso longle along abang dak pukhuri dolo, laso pukhuri ke ahem phudo inut Dimasa. Haladak abang ok ne bip si lang ketholo ma haladak la Chhath Puja ar long long JCB kehut asap so roklo. Lasi halaso apot abangsi ahokpet abangke alam ke keklanglo. Sitame ahokpet abangke ladak jongsi Karbi Anglong inglong aso de lake Sixth Schedule area pulo ladak ke lapu-an lam par nangningje, ladak ke nephan ephan ke nangchedan peme lapen constitution aphan karkan peme. Lasi halaso along abangke non lang nang bere Karbi atum ke tame chipulo pene arjuno dak. Karbi atum ke itum ke lupik chedan thekthe jat thekthe po charjun itum na do tame ahokpet alam si itum labangso kilu kelom det itum non anang kachedan pu thekthe si pini bang akhei nanglang rop bomlo, bang akhei nangchedan bomlo, elongle nangchedan bomlo, towe son son abangke latum asuri suri aramung thurpak si itum chesonglo. Lasi halaso apot abangsi itum non dak adim along ta nangpalelo. Lasi laso longle along abangke inglong aso atum adim alongle bangpi pethame latum abangke khei angbong nangpacharvoi lapuson abidi si eklem si halaso nang kalidet nangji pu abangsi itum abang pulo. Alanglitum dak jongsi alongle hemphu pensi pima chingki chingki po. Alangli alongle hemphu jongsi bang jongsi dak sok si ke-eji, kove si ke-eji pu bang alamlo. Itum lang nang pulo tangte tovar highway selam ke arnivang si suri suri building ata mondir masjid ke kaparu handi hala ke de dhormo aphan kelang selet ma halai kaliveklo. Lasi prekjam latum lapuson nongno kejo kaprek prek alam nangkejoi aphansi lapuson kapor-ilo atum dopik lasi halaso aphan abangke itum pinremlo lapen komatsi lapuson kaningje tap ma akoi kipi tap ma lapen kapinrem tap ma hala aphan abang itum FIR tame pinangkokji pu alam si itum abang chingvai ponlo. Lasi alanglitum aphan khei angbong nangpacharvoji aphan dhorom hijan angbong nangpalang selet lapen anpar abang ta Karbi Anglong akhei aphan Karbi aphan nongno kejo. Nongno kejo abangke itum abangke la kaprek prek adhormo aphan itum abang kelang selet. Bo halaso abang akoi nangpi lasi halaso abang ta itum ahin pen abangke alanglitum aphan abangke FIR abang pinangkokpo pu alam si itum ahin pen abang matha lai. Chisi ko lasi anuttin Karbi Anglong abang ta cherok tok abangsi do nangpo. Anuttin abang ta la arjap thibis do nangpo. Aphrang ke itum kaike ta itum kilu der Karbi pusi pulo non ma kere seta Karbi lapen kangtang kring lapen karjap thib Karbi hala abangsi itum chepachini pon nangpo. Ke patumi labangso pukhuri alam pen penang angtan pen kevang akhei atum ladak penang kapachehu alamthe lason kapachetak pon do. Lasi labangso alam kachini aphansi nelitum kevang. Alangtum pachetak ke lahenlo je laso pukhuri ke rat pukhuri lapen ke latum dak hala Chhath Puja lahai kapalon de pine phur et var et Hindu dhormo mate Sanatan dhormo aphan kelang selet dak kedo akhei atum lasonsi angtan along Karbi akhei lapen Karbi Anglong hui sanong nu kejoji aphan latum kabor-i dolo lapen ke suluk sodak atum murti bangji aphan latum aning arlo kechisik dolo. Lasi nelitum dak abang pen theklonglo je laso pukhuri ke lake Nityananda Kemprai pu inut Dimasa amonit alongle. Labangke bang patta sota non ta do, nelitum theklonglo. Lapen ke apo arni pensi laso alongle abangke bang latum amen si dovetlo. Lasi kedamtang ningkan kethom phli abangke laso pukhuri ne lapu mane varlai asonsi do, amat ladak lom lam kedo tebok kerai atum o dak longle kejoi dokok apot amat nelitum puja patilang pusi ladak laso puja pine kebi aphan alangtum kachingvai angbong pen mane pabinai apu ne ta thangta kam pavangvedet lang lapu pukhuri ta pusi pu kedamtang ningkan kethom phli lasonsi damlo. Seta pining abangke alongle hemphu abang chemathalo je ne laso pukhuri ke ne chi-use po. Alongle ta ne longle ahemphu ta ne pinak apotsi ne non abang dak ok chusipo, lapen ke ne pine dak kachoklempo lasonsi alangli abangke aning kehanglo, lasonsi mathalo pusi. Si laso alam pensi non nelitum dak khobor kurilo la Hawaipur Pansali adung rai kedo amonit atum pen laso kakhamkhe kali. Latang nangthan hu angtan ane Doyang pen ha Mailu pen ha Kheroni Sarikona ne penge vangsi atum dak pagorom dut lasonsi alangtum nangthandun. Si nelitum achuniri abangke lahenlo je kadokave arat pen dak do khei aphanta lake bang jongjung alongle apotsi patta sota ta do, miyadi patta do, si dak ke ilitum rat pen ta kipudunji athai ave, ilitum jongjung ta pudunji athai ave, bang kopi kheti ma klemi ok ma loji pukhuri orbupji ma labang metha ning ha. La isi alam. Hini abangke laso pukhuri kachisiji pu ahut JCB kiphur hala kopine along rukloklo. Si laso pensi komat adhormo aphan kelang selet pu alam ave dak ke. Lasi ilitum theklong sorkar kam keklem ahut non four way kepon ahut, airport kekim ahut, ba laso si pina football aphin keselam ahut, tiram kekim hajar ahut ta koto amondir amosjid ta pipitlo. Seta halahai amondir adhormo aphan kelang selet pu alam ke ave ke mati dak ke. Lasi laso alam pen abangke nongno kejoji detji aphan dak rat ahamphang lasi suluk sodak atum mon kevanvedetji aphansi kadokave aphan ta nelitum ahin pen ta choningri ponlo.